maka unmute ke imic yakhe kweli yakhe icala sibone ba ke sithini na xa sincokola ngosuku lwanamhlanje. Mamunoma uyandiva kwicala lakho? Hi DJ Absa, ndiyakuva. Okay, Nkosi kakhulu siyavuya ukuncokola nawe ngosuku lwanamhlanje. Ungathatha ithuba ke ubulise kubaphulaphuli bevukani. Ndiyazibulisela DJ Absa, ndibulele nethuba, ndibulele nabaphulaphuli bonke basevukani radio. Ungasela uzazisa ke mama. NdinguMampinga, umawawa uSenzwa waseNgcobo, kwilali yaseDrayini, phantsi koChief uZwelilingwile Mgudlwa. Nkosi ma. Nkosi kakhulu siyabulela. Namhlanje sikrweca kuba ke sisazi uba niza kulontsha ijumba inkciyo kungekudala pha ke eQhumanco. Qhumanco farm pha komkhulu. Kodwa ke masiqale ngolu hlobo ma, siyayazi uba ungu-coordinator futhi ke pha kwinkciyo kwicala laseNgcobo. Ithini injongo yokokuba niqokelele abantu abatsha nibazise ngenkciyo futhi nibagcine kuyo? Iinjongo zenkciyo kukuncedisana nabazali bebonke ukusuka phaya ekhayeni ukuya kootishala ezikolweni, ukuya kootishala basecaweni. Kusithiwa hayi, kuboniswa indlela efanelekileyo yokuhanjwa ngabantwana. Ngoba sinemicelimingeni, abantwana bayamitha bebancinci, bagaxeleke kwiziyobisi. Ufumaniseke umntana ke ngokuthi wothi engumntana abe nomntana angakwazi ugqiba nasesikolweni ngenxa yoba ungulo mama umithe esengumntwana naye. So inkqubo lena yona ikukuqeqesha umntana, isithi zonke ezi zinto azingxamelekanga. Ungazenza xa usokwinqanaba elifanelekileyo uzawukwazi ukuzinakekela. Umzekelo, xa ungumzali ulindele kube kwi-age ethile apho uzawukwazi ukukhathalela umzali. Awukwazi uthi ungumntwana ube nomntwana nawe. Okay. Abantwana ke okanye ulutsha zintoni enibanazo ke ngoku xa sele bejoyinile kwinkciyo senzela omamele ngeli xesha onomdla but azi uba kufika kwenziwe ntoni, ziba njani ii-programs zenu? Masiqale apha msasazi, umntwana funeke aqale phaa kwiminyaka eyi-7. Senzela ntoni? Kubakho ii-camps phaa xa kuvalwe izikolo, azikwazi ubakho ngexesha lesikolo. Ekhempini kuyafundiswa phaa kabanzi xa ungumntwana enkciyo uziphatha njani. Awusuke ke uyothi gqi ekhempini, uzawuqale kuqala uyobhalisa kookhowutshi abakhoyo apha ekuhlaleni ngokwelali yakho okanye komkhulu ngoba inkciyo iphantsi kwamakomkhulu kwiinqila zonke ezikhoyo apha eNgcobo. Uthi wawufika ke ngoku kuzoqale kuqala uyohlolwa, awufiki uthi uyintombi ehlolwayo okanye uyintombi yenkciyo. Kuzobizwa unomehlo, ngunomehlo ke oyaziyo uba nantsi intombi, nanku osekeke wagilwa. Uba mhlawumbi udibene nabafana ngokokuba benesivumelwano okanye wehlele zizehlo ezizaziwayo ze-gender based violence, kuzoxhomekeka uba yeyiphi i-assault, kodwa ngunomehlo owenza lo msebenzi. Mna as u-coordinator andimazi umntana osethintiwe nongekathintwa, sindiva ngengxelo kanomehlo. Masithi ke ngoku umntana uhloliwe wahloleka, kuthiwa yintombi yenkciyo emva kwale process ndiyichazileyo. Uzawuhamba ezaa camps, zikhona ii-consent form, umzali uvumile nomntwana uvumile ngoba abantwana mos abanintsi ba-under 18 years. Noba ungaphezu kwe-18 years uyayisayina i-consent ethi akanyanzeliswanga uba abe kule nkqubo yasenkciyweni, uyazithandela ngenxa yendlela echazwe ngayo ne-purpose yayo. So yimvume yakhe. Kukho ikhempu, ekhempini kuyafundiswa ngalaa mini kufikwe ngayo. Masithi njengoba sizawulontsha nje, ngalaa mini ye-3 iintombi ziyafika, ibe itheko lizawuba nge-4. Kulindeleke uba xa sezifike zonke iintombi zibhalisa zizithini,
kuhlale phantsi ke ngoku kubekho coach abafundisayo iindlela zokuziphatha. Kungenwe kabanzi neento ezenziwayo intombi yenkciyo neento ezingenziwayo. Ndizoyithi gqaba nje ezimfutshane. Intombi yenkciyo ayilindelekanga uba kutshone ilanga ingekho kowayo ngaphandle kwesizathu esibalulekileyo. Ilayita kowayo, ivale ii-curtains, yenze yonke into xa kutshona ilanga. Kulindeleke uba ngexesha lesikolo ibe sesikolweni, ngexesha lecawe ecaweni, ngexesha le-practice yenkciyo abe seprekthizini. Angangeni kwiindawo ezingavumelekanga okanye ezingamfanelanga. Ithaveni ayondawo anoya kuyo leyo, ngoba yindawo enombeka ebungozini bokuba afumane i-gender based violence. Agaxeleke etywaleni, intombi yenkciyo ayiseli, msasazi. So akamelanga ke ngoku abe kwezo ndawo. Imithetho ke bayayixelelwa phaya. Xa uzixelela uba uzawuba yintombi yenkciyo kulindeleke uba ubambe yonke laa mithetho ungayophuli, ngoba ekuyophuleni kwakho uzokuba neziphumo. Nto leyo ke ngoku ingakubangela uba uthi inkciyo uyithanda ungaqhubeleki nayo ngenxa yokophula eminye yemithetho yasenkciyweni. Okay, enkosi ke kakhulu mama, ndifuna ngoku ungene kanye ke kolu suku le-launch. Inini le-launch iza kuqhubeka phi? I-launch ingomhla wesithathu okay, itheko, imini yetheko ngumhla wesine kaOktobha 2025. Izoqhutyelwa kwinqila kaTata uZwelilungile Mgodlwa eQhumanco eFarm apha eNgcobo. Iintombi kulindeleke uba zifike ngomhla wesithathu ziyolala phaa komkhulu ngoLwesihlanu. Silindele ke iintombi ezisuka mbambozone zalapha eMzantsi, ukusukela emaMpondweni ezantsi ukuya ngooNtabankulu Matatiele, ukuza ngapha phesha kweNciba kumenyiwe zonke iintombi. Okay, xa sikukumbela ke mama uNoma, ndifuna utshekisha okanye ndifuna mhlambi ke usazisa into yoba ezi ntombi nizilindeleyo sele zichongiwe na okanye sele zimenyiwe na ngokwendlela enenza ngayo, okanye omamele ngeli xesha oziva onomdla ke mhlambi for olwaa suku uthini yena? Iintombi ezizezasenkciyweni sezimenyiwe ngoba zimenywa ngamakomkhulu wazo, ngoonobhala bazo nangokweenkosi zonke, ngoba kulindeleke phaya kuba ilitheko ayokhempu, kuya intombi eseyihlolwa, ihloleka. Bayayazi ke loo ntetho ndiyithethayo xa sithi kulindeleke intombi eseyihlolwa, ihloleka ngalaa mini. Enye intombi enomdla mhlawumbi engekayiqali inkciyo kodwa iqonda uba ingayiqala, ingathi inxibelelane nathi. Inombolo yile besendikunike yona kodwa ndingaphinda ndiyibize, 060 29 76 827. Usukela ngoku kude kube ngumhla wethu kungenziwa indlela ke yoba ezo ntombi ezo xa zifumaneka ziliqela zihlolwe ngaphambi kokuba ziye phaa ethekweni, zingayohlolwa sekukho iindwendwe okanye sekukho neenkosi zezinye iindawo, ngoba asizazi iziphumo uba zinganjani. Alright, sigqibile ngoku. Ndicela mama uNoma usiphindele le namba, bakhona bebesakhangela into zobhala. 060 29 76 827. Ndiyafumaneka kwi-call kule namba, ndiyafumaneka nakwiWhatsApp. Kodwa abakwaziyo ukuba khona nakuFacebook bazayibona phaa ipowusta ye-invitation seyikhutshiwe. Bazambona unobhala waseNgcobo ngokwestructure esi, uzeze ukhona, kube khona nenye i-coordinator ekuthiwa nguSips. Ibhaliwe phaa kwipowusta, abakwazi ufikeleleka ke kuFacebook. Alright. Nkosi mama, siyayivala ngoku kuba ke sikwinyanga yamanina. Ndingakunika ithuba wenza amazwi nje ambalwa qabaqaba, uthethe namanina ukhuthaze kuquka nabantwana bolutsha okanye abantu bolutsha. Ndifuna ukuthi kubazali ngale nyanga yamakhosikazi mabancede xa bevile ngale nkqubo yenkciyo. Ayiyo yamantombazana odwa, bangakhuthaza nabantwana abangamakhwenkwe
ngoba kubalulekile njengoba kufundiswa amantombazana namakhwenkwe afundiswe ukuze kuzophela i-gender based violence. Ngoba umntana oyintombazana xa efundisekile lo inkwenkwe engazifumenanga imfundiso angakwazi ukuthi ayimoshe yonke le nto, ibe ngathi ke ngole nkciyo program ayisebenzi. So abazali bonke abamameleyo, abanabantwana abasebekhona enkciyweni nabangekabikho bangadluliselana ngolwazi ukuze abantwana bonke siyanqwenela ukuba babe kule nkciyo. Sicinga uba utshintsho lungabhetele ngoba yinkqubo lena ekhuselayo yonke into. Kwi-substance abuse iyakhusela, kwi-early teenage pregnancy iyakhusela, kwi-drop out from school ngoba if umntana akamithi akazuya esikolo, uzawuqhubeka nesikolo. And iyakhusela naphayana kwilantuka Msasazi, kwi-gender based violence. Yiyo le nto sithi mabafundiswe ii-boys and girls. Alright. Nkosi kakhulu ke sabulela ngexesha lakho. Mama uNoma uncede abantu ke abatsha kakhulu ngosuku lanamhlanje ngale information. Sinethemba loba ke bazawuza ngobuninzi ngoba uthe zibaphephisa kwizinto ezininzi ezidibene nokwaphula umthetho. Nkosi kakhulu uhambe kakuhle. Phulaphula ke 10 imizuzu phambi kwentsimbi ka5 o'clock. Sabaleka siku-double play khona ke nentengiso nge5 to then ke singene kwitopic yethu Elite. Abaphulaphula bavile ndibuzile ke yintoni oyenzayo xa uziva une-stress, usikhupha njani okanye uzinceda ngantoni xa uziva une-stress. Mphulaphula masibaleke siye kwingoma and then ke zimbini mphulaphula